Bagus. Goyang, lob dolo, bro. Goyang, se tutup di tengah. Cing. Jang kas kaluar tenaga dolo. Lob dolo, cok. Hantar, hantar. Santai, santai. Ayo. Lob dolo. Lob. Weh, wasit sudah masuk. Oh, bos. Bos, kasih ini jangan lagi. Kan? Bagus. Seng. Bagus. Oh, situ, itu dia ada di situ, taruh sa begini. Oh iya, anjir, kalau yang ngangkat bola. Masuk. Karena dia ada posisi pukul, dia dalam posisi siap bale. Coba ose palang sa bagini, kaya pemain tunggal. Iyo, dia takapa-kapa. Karena dia posisinya posisi tada smash. Beta sebenarnya. Wah. Siapa nih? Aduh, dari tadi kita main-main. Oke. Beta seng tau kalo main di Bobby, beta agak bingung sih, pengaturan, apa, koordinasi lapangannya. Ya, oke. Iya, paling susah orang kalau main lop-lop bagitu tadi. Ya, mantap, nih. Dia bisa putar lagi. Ya elah! Lima weh. Hei! Satu. Lima. Mances, stop jua. Mances. Sakali. Kata se siap hari ini. Hah? Kata se siap. Terlambat, aduh. Out. Baterai masih pono tuh. Lebar. Bagus skali e. Ih, mangale paha e. Ada. Dari dolo. Habis, habis, habis. Dari tadi tar bagitu.